Сотрудата Тбилисига болбут көңіл тустуга кадеттарга андойду чемпионатыгер беги бир дойду лахпыт Петр Копылов бен килегадер яңы чемпион үрдік атыны лауанна игерете Алексей Копылов былырыңы үрдік сетиетін қатылаты. Бүгіректі игара сия Сюмер Демет командаты 2 кыл көмісмет әлінне. Билетені тіққа әйел республика Сюмер Демет командатын бастын бөғас түрі ини би Копыловтар састырынан ұйтчаққа кирелер онна бен бес килегадер яңы тустуқтырым.